يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك وصفيك وخليلك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса хьадис дувцаш ма дарий вай. ТӀаккха хӀанз тӀеххьара Элчано оал Ибн Ӏаббасага: «واعلم», оал, хьона халахь, «أن الأمة», уммат, «إذا اجتمعت», е деррига уммат, деррига халкъ вӀашагӀкхийтача, «على أن ينفعوك بشيء», цхьан хӀаманца хьона пайда бе аьнна, «لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». АллахӀа хьона яздаь долаш дола хӀаманца мара хьона цар пайда бергбац. «وإن اجتمعت على أن يضروك بشيء», цхьан хӀаманца зе де аьнна хьона уммат вӀашагӀкхийтача, «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك». АллахӀа хьона тӀехьа хьона зен яздаь долаш дола хӀаманца мара хьона цар зе дергдац. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Из Даьла кхел дӀаяздаь долаш дола къоаламаш цу каьхата тӀара хьалаайдаьд уж. «وجفت الصحف», уж кхел дӀаяздаь долаш дола уж каьхаташ цу каьхата тӀара чакх дукъадаьд. Даьла кхел саца яьннай, Даьла кхел хувцаргьяц, яха маӀан да цун. Цудухьа цо хьахайтар фуд? Даьла кхелах раьза хилар. Даьла кхелах раьза хилар, кхел яхар АллахӀа массадола хӀама яздаь хилар да, предопределение я из. القضاء والقدر оал цох. Даьла кхелах иман дилар, Даьла кхелах тешар, иман ялх дакъах дакъа да. Вайна ма харра, иман Даьлага иман дилар да, АллахӀа малейкашца иман дилар да, тӀаккха пайхамарашца иман дилар да, жайнашца иман дилар да, къематденца иман дилар да, и ялхлагӀдар Даьла кхелаца иман дилар да, дикадар, водар, шедар АллахӀагара долга. Дала йоах: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Шоана хӀама ма лац АллахӀа лайнар мара. То есть шоана хӀама лайча, из АллахӀа лайнад шоана, шоана из лалехь. Из вайна ловда долаш хилар вай, из АллахӀа лайна хиннад, АллахӀа лаьрхӀа хиннад. Цхьаннахьа йоах Дала: «إنا كل شيء خلقناه بقدر». Массадолаш дола хӀама Даьла кхелаца яздаьд оаха, йоах. Массадолаш дола хӀама тхоай кхелаца яздаьд оаха, йоах Дала. Цхьаннахьа йоах Дала: «ولو شاء ربك», хьа Далла лайча, «لآمن من في الأرض كلهم جميعا». Укх лаьтта букъа тӀа мел долаш дола халкъо иман дилладар. «أفأنت تكره الناس», Дала вай пайхамарга йоах, наха низ бергбий Ӏа, «على أن يكونوا، حتى يكونوا مؤمنين», уж иман дилла хургболаш, наха низа бусалба нах бе воаллий хьо, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, то есть низа иман диллийтаргдац Ӏа царга. ТӀаккха цудухьа Даьла кхелага иман дилар иман дакъах дакъа да, Даьла кхелага иман диллача мара сага иман дилла хулац, хӀана аьлча иман кхоачашдаь хулац из, хӀана аьлча имана ялх доагӀа доагӀа ба из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لن تكون مؤمنا», иман дилла хургма вац хьо, «حتى تعلم», хьона халлалца, йоах вай пайхамаро, «أن ما أصابك لم يكن ليخطئك». Хьога кхаьча долаш дола хӀама дий, из хьона юхе да чакхдаргдоацаш хинналга, Хьога хьакхаьчар хьона юхе чакхдаргдолаш хиннадац хьона. Хьона обойти дергдолаш хиннадац хьона. وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. Хьога кхаьча долаш дола, хьона юхе да чакхдаьнна хӀама, хьона обойти даь долаш дола хӀама хьога кхоачаргдолаш хиннадац хьона. Цу хӀамага хьо иман дилла хиллалца, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, иман дилла вац хьо, иман кхоачаш хургдац хьа. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро: كتب الله مقادير الخلائق, АллахӀа ший кхелла долаш долча халкъий кхелаш дӀаязъяьй, قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Сигаленаши лаьттанаши хьакхоллалехьа 50 эзар шу хьалха Дала халкъа кхелаш язъяьй, йоах. Цудухьа цу Даьла кхелагахьа кхо тоаба хиннай. أهل السنة, нийса наькъа тӀа йолаш йола пайхамар, пайхамара асхьабаш, цар кхетадаьча беса из. Асхьабаша кхетадаьча беса, Элчано хьийхача беса, Дала яхача беса, из вопрос кхетадаьраш ба. Цу вопросагахьа шин тайпара тувлабенна, шин тайпара гӀалат баьннараш ба. ЦаӀ аль-Къадария ба, цаӀ аль-Джабрия ба. Къадария яхар цар дӀа муӀтазила яхаш тхьовра нах хиннаб, уж хиннаб, къадариташ хиннаб уж. Цар фу аьннад аьлча, АллахӀа адамаша хьадеш дола наьха Ӏамал, тахан вай хьаеш йола Ӏамал, уж АллахӀа язъяь яц. Е АллахӀа уж хьакхелла яц, е лаьрхӀа яц. Саг ше ва уж хьакхоллар, аьннад цар. Цар хӀана йоах аьлча, цар а уж гӀалат балара бахьан фуд аьлча, Ӏаламнаха цхьа хӀама къоастаде вӀаштӀехьадаьннадац. Цар къоастаде дезар фуд аьлча, из АллахӀа ларе, хьал, АллахӀа из лайна хиларе, АллахӀа дезаре. То есть АллахӀа лайнад из. ХӀана, Дала лайна децаре, укх дунен чу во дар, дика дар хургдац Дала ца лайча. Лайнад из Дала, дика дар лайнад, во дар лайнад. Но лар яхар цаӀ да, дезар кхыдар да. АллахӀа лайнад, но АллахӀа дика дар деза, во дар дезац. А цар вӀаштӀехьадеш, если лайна дале, значит, дезаш ва из, аьннад. ЦаӀ. ШоллагӀдар, если Дала из хьакхелла дале, значит, из хьадаьр АллахӀ ше ва. ТӀаккха во хӀама АллахӀа ше хьа а деш, цо хьакхелла хилча ше хьа а деш, ше хьадаь долаш долча хӀаман тӀехьа адамашта, халкъа бекхам мишта бергба цо? Цудухьа лаьрхӀа дац адамаша деш дола хӀама, наха еш йола Ӏамал, наха шоаш хьаеш я, шоаш хьакхоллаш я, аьннад цар. Цудухьа царех пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: القدرية مجوس هذه الأمة. Къадариташ, къадар яхар, царех хӀана оал къадариташ? Къадар Даьла кхел я, из кхел отрицать даьнна Даьла, аьннад царех къадариташ. Къадариташ укх уммата огнепоклонникаш ба, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. إن مرضوا فلا تعودوهم, уж цамогаш хилча царна зерате ма гӀолаш. وإن ماتوا فلا تشهدوهم, уж байначул тӀехьагӀа уж дӀабохка ма гӀолаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьннад цар огнепоклонникаш, хӀана аьннад цар? ХӀана тхьовра огнепоклонникаш яхаш нах хиннаб мажусаш, тхьовра Фарис мохк бусалба наха хьабаккхалехьа, уж хиннаб огнепоклонникаш, хиннаб уж мажусаш хиннаб. Цар Халикъ, Создатель шиъ ва оалаш хиннад цар. Дика дар хьакхеллар цаӀ ва, во дар хьакхеллар цаӀ, шиъ. Создатель, Халикъ шиъ ва оалаш, хӀама хьакхелла вола Даьла шиъ ва, дика дар кхеллари, во дар кхеллари. ТӀаккха ахар ма йоахий, юхе мел дисса долаш дола хӀама хьакхеллар Даьла ва, а саго ше еш йола Ӏамал хьакхеллар саг ше ва. Цар ер, конечно, ер Даьла ва ма йоах, но хӀаьта цу хӀамангахьа тхьовра цу хана огнепоклонникашта тара ба уж. ХӀана аьлча дика дар хьакхеллар цаӀ, во дар хьакхеллар цаӀ, ши Создатель ва цар яхад, ахар йоах, юхе мел диссар хьакхеллар АллахӀ ва, саго еш йола Ӏамал хьакхеллар саг ше ва. Цудухьа йоах царех пайхамара, укх уммата огнепоклонникаш ба уж, йоах. Уж цамогаш хилча царна зерате ма гӀо, уж байча, дий хьона, уж дӀабохка ма гӀо. ТӀаккха из чӀоагӀа тувлавалар да из. ТӀаккха из къоастаде царна ца хар да из. То есть АллахӀа из лаьрхӀа дар, лайна дар яхаш, АллахӀа из ше хьадаьд, е из хьога низа хьадайтад, из АллахӀа дукха деза, цунна АллахӀ раьза ва аьнна маӀан дац, шиъ вӀашагӀтоха мегаргдац. АллахӀа лар цаӀ да, Далла из дезар, ца дезар кхыдар да. АллахӀа хьакхоллар цаӀ да, из хьадар кхыдар да. Хьадеш вар саг ше ва, во дар хьадар саг ше ва, хьакхоллар, из хьадийца низ кхоачаш вар АллахӀ ва. Из шиъ къоаста ца дарах, из чулийга болаш дола тилар да из. ШоллагӀа бола джабриташ фу яхад аьлча, джабриташ от слова джабр. Джабр яхар сага, фу оал цох, низ бар яха маӀан да цун. НизагӀа хӀама хьадайтар дий, цох оал аль-джабр. Цар йоах, из, цар йоах цаӀ да, ши хӀама къоастадаь дац цар. АллахӀа из ларе, Далла из дезаш хиларе шиъ къоастадаь дац, цаӀ да из, аьннад цар. Ну, Дала фу йоах, цар фу йоах? если Дала из лаьрхӀа дале, значит, АллахӀа деза деза из, аьннад цар. Сага кара хӀама дац, дӀа мух баьннача метте михе Ӏа бедарг Ӏа дӀакхецачул тӀехьагӀа, цу мухо дӀа-хьа хьокхаш морг, из бедарг мух хьакхача оагӀорахьа дӀагӀоргья из. Из мо мара сага кара хӀама дац, Даьла кхелага хьежжа, АллахӀа шийна ловчоа дикадар хьадайта, низах, из ялсмала вохийтаргва, шийна ловчоа во дар хьадайта, из жожагӀате вохийтаргва. Дикадари водари яхаш шийца гӀазкхий Ӏаьдала тӀа формально мара названи яц цун, на самом деле деррига дика да из, хӀана аьлча АллахӀа лайна деций из, АллахӀа лайна хилча АллахӀа дезаш да из, дикадар деза цунна, водар деза цунна. Дикачоа раьза ва из, вочоа раьза ва из. Просто формально АллахӀа ер дика да, ер во да аьнна къоастадаь, ер шийна ловчоа, ер низах хьадайта, ялсмала вохийт шийна ловчоа, ер низах хьадайта, ер жожагӀате вохийт, аьнна жабар йиташ. Из доккха тиллар да. Цхьаболчар ераш мугӀа ба йоах вокхарел. ХӀана, вокхар-м шоай Ӏаьдала АллахӀ зулам деш вац. ТӀаккха вай из нагахьа санна Дала адамаш деш дола хӀама АллахӀа яздаьд из, Дала лаьрхӀад из, из хьакхоллар АллахӀ вай оале, тӀаккха низа царга хьадайташ, низа ший дайта долаш дола хӀама бекхам иштта бу цо. Къематдийнахьа са фу кара да, Ӏа со иштта хьаваьв, Везан Дала, аьлча, тӀаккха жожагӀате хӀана вохийт цо из, аьнна, из ца алар духьа, цунах бовдар духьа, цунах бовдар духьа, шоаш из харцахьа кхетадар бахьанца, цу кӀоага чу ма бахабий. А акхар бокъонца багах АллахӀ зулам деш ва хьа ца йовхе, но да АллахӀ зулам деш хилар цар къамаьлах хьадоалаш да цар деш дола къамаьл. ХӀана аьлча кхы зулам ма хӀутту из. АллахӀ зулам деш воацилга хӀара бусалба саг тийша ва. АллахӀа ше йоах шийх: «وما ربك بظلام للعبيد». АллахӀ да лаьшта зулам деш вац. Къудсий хьадисагахь пайхамара йоах, Дала йоах аьнна: «يا عبادي, ва са лай, إني حرمت الظلم على نفسي, зулам сайна хьарам даьд аз, وجعلته بينكم محرما, шоана юкъе хьарам долаш даьд аз». Сайна хьарам даьд аз яхар фу яхар да? АллахӀа лайша зулам дергда, зулам де низ кхоачаш ва, цо зулам дича хӀама цунгара хьадеха саг вац, хӀана даьд Ӏа аьнна, АллахӀагара нийсхо еха саг вий вай? Но Дала ше шийна хьарам даьд из. Шоана хьарам даьд аз, йоах Дала. «فلا تظالموا», шоайла зулам ма делаш, йоах. Аз сайна даьд из хьарам, шоана даьд хьарам. АллахӀ зулам деш вац. ТӀаккха цудухьа низагӀа сага керастал дайтача, тӀаккха из бахьанца саг жожагӀате вахийтача, тӀаккха зулам деций из? Цунах цо оале зулам сенах аргда. Иштта йоах цар. Цу шинне царна хиннар фуд, из ши хӀама къоастадаьдац цар, йоах Ӏаламнаха. Хьал: الإرادة والمحبة والمشيئة والرضا. АллахӀа из лайна хилари, АллахӀа дезаш хилари, АллахӀ цунна раьза хилари. ЦаӀ. ШоллагӀдар АллахӀа из хьакхоллаш хилари, из хӀама хьадеш вола саг, из хӀама хьадеш вар халкъ ше хилари. Къоаста ца деш, укх тхьовра хинна муӀтазилиташ, къадариташ деррига отрицать даьд из, хӀана аьлча из вай оале, АллахӀа вай адамаш хьаеш йола Ӏамал из Дала яздаьд, из лаьрхӀад из аьнна вай оале, тӀаккха хӀаьта низа керастал дайта жожагӀате вохийт цо, низа иман дилла ялсмала вохийт цо, тӀаккха наьха хӀама кара дац аьнна чу долх вай, цу кӀоага чу долх вай, цудухьа лаьрхӀа дац аьннад цар, хӀаьта мел Къуръан чу аяташ доагӀа. Шо а кхеллад аз, оаш хьадеш мел дола хӀама кхеллад. Шоана АллахӀа ца лайча, шоана ловргдац, тхьовра вай Ӏодийша аяташ вайга ха йоаца мара, Къуръан чу дукха доагӀа цу тайпара аяташ. Из мел дола аят цхьацца тайпара цун ко дийгӀа, шоаш дезаш дола латта из аяташ подстроить даь, хьатоадаь цар маӀан цун, АллахӀа лаьрхӀа дац аьннад цар адамаш деш дола хӀама. Вокхар лаьрхӀа лаьрхӀад, оаха яхача беса лаьрхӀад йоах. То есть низа из хьа а дайта, дикадар, водар аьнна формально мара цун названи яц, АллахӀа деза деза из, АллахӀ раьза ва, укх дунен чу хьа мел хулаш долча хӀаман, хӀана аьлча ше раьза ца хилча хьадергдолаш дар цо из йоах. А ахӀлу-сунна вал-джамаӀа, нийса наькъа тӀа йолча тоабано йоах, нет, хьажал, оаш яхачох ах шин нийса да, оаш яхачох ах шин нийса да. АллахӀа массадола хӀама хьакхеллад, то есть АллахӀа массадола хӀама хьакхеллад, яздаьд, лаьрхӀад, из ловш ва яхий оаш? Ях. Из бакъ да шун. Вокхарга йоах, АллахӀа водар дезаш вац. ТӀаккха дале зулам а, керастал из дезаш вац, цунна раьза вац, из дукха дезаш вац яхий оаш? Ях. Из ах шин бакъ да. Из шиъ вӀашагӀтехачул тӀехьагӀа нийса никъ из ба. Цудухьа массадолаш дола хӀама АллахӀа лаьрхӀад, АллахӀа яздаьд. АллахӀа лайна лайнад. Из ца лайча хургдацар. Далла ца лайча, укх лаьтта бухта мосча оагӀорабаргбац. Бакъда АллахӀ дикадар дезаш ва, водар дезаш вац. Имана раьза ва, керастала раьза вац. Из хьакхоллар АллахӀ ва, хьадер саг ше ва. Саг ше ва хьадер. Ший низацани, ший воляцани, ший из ларцани. Просто АллахӀа хайнад вай фу дергда азалехь, вай хьакхоллалехь, Дала вай фу дергда хайнад. Шийна хара АллахӀа дӀаяздаьд из. То есть вайга из низа хьадайта дац из. ХӀана аьлча вай Адамий гӀалат фуд аьлча, ший хьаькъалца шедда хӀама кхетаде хьажар дий, из харцахьа тӀа. Вайна кхоана фу хургда хац вайна. Вайна ховр фуд, хиннар хов вайна, вайна бӀаргадайнар. Тахан хӀанз вайна хьалхашка латташ дар, латташ дола хӀама, хӀанз долаш дола хӀама хов вайна. Кхоана хац вайна. АллахӀа деррига цхьатарра да. АллахӀа селхан хиннар, тахан дар, кхоана хургдар, деррига цхьатарра хов АллахӀа, цхьатарра. То есть зама яц АллахӀа хьалхашка, селхани, кхоани, тахани, АллахӀа деррига цхьатарра хов. Цудухьа шийна из ховндаь АллахӀо лаьрхӀад, из АллахӀо яздаьд. Бакъда укхо керастал дергдолга Дала хайнад, цудухьа АллахӀо цунна низ кхаьчаб цу хӀаман тӀа, из хьакхеллад, из хьадаьр из саг ше ва, хьакхеллар Даьла ва. АллахӀа лайнад из. Но цунна раьза вий АллахӀ? АллахӀ цо иштта из хилара, керастал, шийца керастал дара, цу саго дара АллахӀ раьза ва? Вац, конечно. Цунна раьза вац. Укх саго иман дулларгдолга хайнад. Цудухьа АллахӀо из дӀаяздаьд, из лаьрхӀад, из кхеллад, цунна низ кхаьчаб, цунна низ ца кхаьчача АллахӀо хьа ца кхеллача, цо ше кхолларгдац из. Бакъда из хьадаьр ше ва. Цу хӀамага дог тийшар из ше ва. Из дика Ӏамал хьаяр из ше ва. Но из цунна низ кхаьчадари, из цо дергдолга хайнари, из цунна лаьрхӀари, из цунна хьакхеллари, дӀаяздаьри АллахӀо. Цудухьа из да ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат. Цхьа из да шоллагӀа цу вопросагахьа, кӀоарга ма ле оал Ӏаламнаха. Сол углубляться ма де хьона, сол дукха цунах уйла еш вола саг ва, дукха галбаьнна, дукха тувлабенна нах ба, даже тахан вайна юкъе тхьовра хьалха а сона бӀаргабайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من سعادة ابن آدم», Адам воӀ адам даькъала хиларах да хьона, «رضاه بما قضى الله له», АллахӀо шийна лаьрхӀа долаш долча хӀаман из раьза хилар. «ومن شقاوة ابن آدم», Адам воӀ даькъаза хиларах да хьона, «تركه استخارة الله», Даьлагара дикадар дехар цо лахар. То есть хӀаьта-вета сона яздаьд цхьаккха дикадар, со лаха дезаш вац, е деха дезаш вац, аьнна, иштта Ӏохайнар вий, из доакъазло я хьона. ХӀана аьлча хьона фу яздаьд хац, Ӏа дергдолаш дола хӀаманга хьежжа яздаьд хьона АллахӀо. Хайнад цунна хьона дикадар дезаргдолга, Ӏа из лохаргдолга, хьона хьаденнад цо из. Ӏа во дар Ӏа лохаргдолга, хьона хьаденнад цо из, хьа низ кхаьчаб цо. Ӏа из хьадаьр хье ва хьо, но АллахӀо хьона яздаьд, из хьакхеллад, хьона лаьрхӀа лаьрхӀад. Цудухьа лайнад яхар цаӀ да шоана, раьза ва яхар кхыдар да шоана. Хьакхеллад яхар цаӀ да, хьадаьд яхар кхыдар да. Из да ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат. ТӀаккха йоах Элчано: «ومن شقاوة ابن آدم», Адам воӀ даькъаза хиларах цхьаькха да шоана, «سخطه بما قضى الله له», АллахӀо шийна яздаьча, лаьрхӀача хӀаман эгӀаз ахар дий саг. ЭгӀаз воде саг, цунна денна, сона денна дац. ДӀа вар могаш ваьв, со ваьв вац. Хьалчо власть еннай, сона енна яц, цунна денна, сона денна дац. Дала яздаьча хӀаман раьза воацаш хуле саг, доакъазло я шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Элчано йоах цхьаькха хӀамангахьа, хьажал, Даьла кхелах тийша волаш вола саг вий, АллахӀ зулам деш воацилга бокъонца тийша иман дилла, иман дилла дезача беса иман дилла волаш вола саг вий, моллагӀа хӀама укх дунен чу шийга кхача мара ца кхачарах, дикадар, во дар, ну, къаьстта во дар, раьза хургва из. Раьза воацаш хургвац из, по крайней мере, дега новкъа хургда, вай яхац халахетар деначул тӀехьагӀа, вай хьалха вӀашагӀкхетача хана ши дарж да аьлар, хало еначул тӀехьагӀа бусалба наьха лакхагӀа дола дарж да, цу дарже кхаьчараш кӀезига ба, лохагӀа дола дарж да. ЛакхагӀа дар суннат да, лохагӀа дар обязательно ваджиб да, парз да. ЛакхагӀа дола дарж да аьлар вай, Даьла кхела раьза хилар. ЛохагӀа дола дарж да аьлар вай сатохар. Сатохаре, Даьла кхела раьза хила веза оалий вай, Даьла кхела сатоха деза оал. ЦаӀ да аьнна вайна хетий, цаӀ дац шоана. Раьза хилар лакхагӀа да шоана, сатохар лохагӀа да шоана. ТӀаккха мала разница цу шиннена, къоастам фуб царна юкъе? Къоастам да ба царна юкъе, раьза хилар фуд аьлча, хьога цхьа дика денача санна гӀадводе хьо. ХӀана дика кхоачар, Ӏа дезалхо вай, цхьа рузкъа тӀадоагӀе, цхьа дикача хӀаман аьттув боале, хац сона, дуккха дика доагӀа сага, е цхьа дийша йисте воале, дика болх отта вӀаштӀехьа доале, машен, цӀа, кхыдар. Укх дунен чу цхьацца доагӀаш дола хӀама бӀаргаде, раьза хуле, гӀадводе саг. Из моргге раьза хилар да шийга сагото кхаьчачул тӀехьагӀа, Дала баленца ший зийначул тӀехьагӀа. Тхьовра цу тайпара нах хулий вайна оаш яхий? Хул шоана, хинна хиннаб шоана. Хьалха дӀабаха салафаш хийле, Дала шоаш саготонца ца зувш, ца зийча, сагото ца яйташ, испытани шоаш ца яйташ гӀайгӀа йора цар, сагото йора цар, гӀайгӀа йора цар, Везан Даьла, иштта хьайна лай безарга хьежжа, иманага хьежжа зувргва ма аьннадий Ӏа, тӀаккха Ӏа тхо ца зувш хилча, хьона тхо ца дезар да ер, Везан Даьла, аьнна, сагото йора цар, шоаш сагото ца кхачарах. Цу саготоно цар гӀайгӀа яц яха маӀан дац цун, Дала адам дог чуделла волаш вола саг гӀайгӀа ца еча Ӏергвац. Бакъда из вож чувство йий, из вож чувство укхул котдоал цун, цо ер подавить ду цун. ХӀана хов цунна из Даьлагара долга, из испытани йолга, из зехьа довргдоацилга, цхьа хӀама зехьа довргдоацилга, шийна дикан долга хов цунна из, къематдийнахьа цунга хьежжа Дала дарж айдергдолга хов цунна. ХӀана аьлча пайхамара йоах, Дала къематдийнахьа шоана кхачар езаш цхьа моттиг хилча, Цу моттигаца шоай Ӏамалаца шо, оаш Ӏамал еча, из Ӏамал АллахӀа совъяккхар теркалдича, Дала хьона цу Ӏамалаца еш йола камаьршал, шаддар вай дӀалаьрхӀача, всё равно цу дарже кхоачаш вац хьо. Хьо цу дарже дӀатӀакхачийтар духьа АллахӀа хало тӀатоссаргья йоах сага тахан дунен чу, чтобы из хьона хилар шийна езаш долаш дола степень ялсмале хьо кхоачаргволаш. Шаддар хьона ховш хилча, из хало сагото хьайна ма енгехьа, из хьай дегӀаца, хьай дега чу йолаш йола сагото, цул котдоал хьа из шоллагӀа йола чувство, раьза хилар цул котдоал хьа. Уж кӀезига ба, даже тхьовра вайл эзараш дика нах укх дунен тӀа баьха хай, цар оалаш хиннад из: «وهذا عزيز في الأمة، في الناس». Ер наха юкъе редкий хӀама да из. Но вай шоллагӀдар дий, сатохар яхар, из обязательно да. Са ца тохар, тхьовра вай, хӀанз вай доаладаьча хьадисагахь, доакъазло я Даьла кхела эгӀазвахар, раьза ца хилар, из да, са ца тохар, раьза ца хилар да. Доакъазло я из, Элчано аьннар дий, из да. Сатохар яхар да, е йиш йоацаш йола уйлаш Даьлаца Ӏа ца яр. Дала зулам даьд сона, Дала во хӀама даьд сона. Со хӀана хержав цо, сона хӀана денад цо, хьа уйла чуелла, шайтӀано хьона дага кхоачаш дола хӀама дац шоана вай дувцар, вай кара доацаш. Из цунах лоравенна варгва. Саго ше еш йола уйлаш Даьлаца мотт йиш йоацаш дола хӀама мотт. Из да са ца тохар. Са ца тохар да Даьла раьза хургвоацаш дола хӀама Ӏа алар. Са ца тохар да Даьла раьза хургвоацаш дола хӀама Ӏа хьадар. ЭгӀазвахача фу ду саго, цхьа сагото еча, фуннагӀа хьадоах хӀама дӀаоал, фуннагӀа хьа а ду, дӀа цхьа ха яьлча. Из уже Элчано фу йоах: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». Первый удар хиннача хана да сатохар, йоах Элчано. Сабар цига де деза, дӀа хургдар ха а даьнна, ха зама дӀа а яьнна, хьа сагото кӀезига дега тӀара хьайайеннача хана, Ӏа цига Ӏа проявлять деш дар да, из пайдана дац. Сабар хила деза эггара хьалха из хьагучадаккха дезача хана. Цудухьа иштта да раьза хилар, из да шоана сабар, из да шоана сабар обязательно да, раьза хилар желательно да, суннат да, цунга кхаьча нах кӀезига ба. Пайхамара йоах цунах лаьца хӀанз вай цунна доагӀаш: «عجبا لأمر المؤمن», ма тамаш йолаш ба-кх бусалба сага болх. «إن أمره كله له خير», бусалба сага болх беррига дикан ба-кх цун, йоах. «وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن», иман долча сага мара сага хургдац из, йоах. То есть это только иман долча наха. Ма тамаш йолаш да-кх из, йоах, бусалба сага болх бусалба сага мара цхьаннена баа бац. «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له», цунна дика деначул тӀехьагӀа хам бу цо, дика доагӀий, рузкъа хьатӀадоагӀа, кхыдар, кхыдар, укх дунен дикагӀа дика хьона хьатӀадеча, хам Ӏа бича, кура ца воаллаш, сонта ца воаллаш, хьаьра ца воаллаш. Наоборот, Даьлагара долга ха а ховш, «Алхьамдулиллахь» аьнна, Ӏа Далла хам бой, хам бар фуд? Ӏа хьахьокхаш дола, Ӏа леладеш дола хӀамо хьахайтаргда хьона. Хьона Дала хьайна деш дикан хам беш ва хьо, беш вац. Ӏа леладеш дола хӀамо, хьо хьайга юха хьожий, хьай Ӏамалга хьожий, ховргда хьона хьай Далла хам беш ва, хам беш вац. Цо хам бой, «فكان خيرا له», цунна дикан да из, йоах Элчано. «وإن أصابته ضراء», цунга сагото, гӀайгӀа йоагӀе, «صبر», цо сатох, «فكان خيرا له», цунна дикан да из, йоах. Бусалба сага мара дий из? ВаллахӀи, дац. Тахан кераста наха укх дунен чухь вайна санна халонаш йоагӀа. Цар тахан сатохе, укх дунен чухь Дала цхьа дика дергда царна. Къематдийнахьа цар укх саготонна сатийха дарна, къематдийнахьа царна хала хӀама дац. Цар тахан дика кхаьчачул тӀехьагӀа цар хам бой, уж раьза хуле, даже Даьлах тешаш вола саг, «Спасибо, Господи», аьнна, масала, аьлча, ну, бусалба из ца хилча, къематдийнахьа цар Дала дайтача ниӀматан хам барах цар хала хӀама дий царна? Дац. ХӀана? Главное условие яц цар иман дилар, бусалба хилар. Вайгахь из Дала мукъалахь из условие я, цудухьа вайна даьр Дала доккха дика да шоана. Из вай дӀаийла йой, юхе мел йиса сагото цхьаккха дош дац шоана, цун юхе. Цхьа секунда, минута цӀерал ца вала, венна дӀаваллалца халончара ара ца воалаш дӀаваха мегаргва шоана саг. ЖожагӀатен цӀи 70 чӀоагӀа, йоах пайхамара, дунен цӀерал. 70 чӀоагӀа. Цудухьа иштта я Даьла кхел. ТӀаккха тхьовра вай ма аллара, цхьа сол кӀоарга уйлаш яр дий, цхьа мишта хул из Дала лаьрхӀа хилча, вай мишта хул вай объяснить дар шоана. Бусалба сага кхоачам хилал. Бакъда шад долаш дола хӀама деррига хьо досконально хьо кхетаде воале, кхеталургдац. Ӏаламнаха йоах, цар дале йоах. Хьа зрени йоах, бесконечно я хьай. Укх лаьтта бухьа мел дола хӀама хьо дӀахьежача бӀаргагой хьона, гац. Ну, километр, 10 километр болт хьона, 100 километр бӀаргагой хьона хӀама, гац. Хьа слух иштта ограниченный я. Хьа низ ограниченный бий, ба. Цунга хьежжа хьаькъал да хьа, йоах, ограниченный. Хьай хьаькъал деррига кхеталургда аьнна ма хьажа, йоах. АллахӀа хьога хьааьннад, вайна кхоачам болаш дола кхетам Дала хьа а беннаб, вайна кхоачам хиллал Ӏаламнаха вайна из белгалдаьд, кхы совлендар дезаш дац вайна. Ӏамр ибн ШуӀайба дийцад, ший даьга, цо ший даьга дийцад, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасага. ХӀабдуллахьа йоах: «خرج علينا رسول الله», Даьла Элча цхьан дийнахьа Хьачуваьлар тхо долча маьждиге тхо дагӀаш. ذات يوم, цхьан дийнахьа, والناس يتكلمون في القدر, нах Даьла кхелах лаьца хьона вай ювцаш йола предопределени, из обсуждать деш багӀар йоах. Ну, видимо, сол цхьа хетта ца дезаш дола хаттараш хетта болабеннаб уж. БагӀаш хилча, فكأنما تفقأ في وجهه حب الرمان من الغضب. ДӀа гранати бурлиг бий, бурлиг хьаийца иштта аьттача йоах цо, юхьа тӀа аьттача, из цун сок ӀотӀаехача, цӀий хургья бат. Из гранати буртиг цун юхьа тӀа хьатоӀабаь аьттача санна йоах цо, цӀий валар сел эгӀазваха пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فقال, аьлар цо йоах: ما لكم تضربون كتاب الله بعضه ببعض. Фуд шоана Даьла китаб цхьаъ шоллагӀчоа вӀашагӀ сенна детташ? Даьла китаб цхьадола аят шоайла духьал вӀашка хӀана детташ, аьлар Элчано. Обычно фу ду? Ай, иштта ма йоахий, тӀа ер иштта мишта хул? Шоай лоӀам ба ма йоахий, тӀаккха Дала лаьрхӀад мишта оал аьнна, Даьла къамаьл из яхар, из яхар АллахӀ ва, Ӏа ши къамаьл шоайла вӀашагӀдоах, царна юкъе общий маӀан хьа ца доаккхаш. Шоайла цаӀ шоллагӀчоа духьал вӀашагӀдетта аьнна дайтад шоана ер жай, аьлар йоах Элчано, ер Къуръан. Цу долча цу гӀулакха дайтад шоана, аьлар цо йоах. ТӀаккха: إنما هلك من كان قبلكم، إنما هلك بهذا من كان قبلكم, аьлар йоах Элчано. Укх хӀаманца шул хьалха дӀабахараш укх хӀамо хӀалакбаьб шоана, аьлар. Шоана хьалха дӀадаха умматаш дий, оаш санна шоашта хета ца дезаш дола хӀамаш, тахка йиш йоацаш дола, кӀоаргвала йиш йоацаш дола хӀамашка шо, уж кӀоаргбаларо хӀалакбаьб шоана уж. Царна тӀехьа ма гӀолаш, аьлар вола пайхамар, цар даьр, царна хиннар шоашта ма хилийталаш, аьлар вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дӀа цхьа наьха вай оамал йоал из, чӀоагӀа цхьа во хӀама хьадой саго, Дала яздаь хиннад из, оал. Хьажал, из чӀоагӀа харцахьа да. Да, Дала яздаь хиннад, но хьога из низагӀа во дар хьаде аьнна дац АллахӀа. Поэтому шин хӀаман да Даьла кхел, цхьан хӀама как довод санна йоалае шийна дика да, воча хӀамангахьа из йоалаяр харцахьа да. Например, вайга саготонаш йоагӀий, цӀагӀара саг дӀавоал вай, лазар кхет хьона, дӀа финансово зе хул хьона, цӀенош дог хьа, хьона дукха безаш бола нах дий хьона, чӀоагӀа бала хул царна. Из мо долаш дола хӀама сагото йича, цигача из Даьла кхелаца цунна хьо, Ӏа цунна сослаться дар оалий гӀазкхий аьлча, хӀа, Даьла кхел я ер. АлхьамдулиллахӀ алар, вот из да. Из хила деза. Из да вайна хьийхар пайхамара. Да, оаш моллагӀа хӀама хинначул тӀехьагӀа: «لو كان هذا، لو كان كذا، لكان كذا». Иштта хиннадаларе, иштта хинна хургдар ма алалаш йоах вайга пайхамара. «وإنما قولوا», оаш алалаш йоах: «قدر الله وما شاء فعل». Даьла кхел я из, АллахӀа шийна ловр хьадаьд алалаш йоах. Вот цигача ала деза, цигача ала деза Даьла кхел я ер. Сагото енай хьога, Даьла кхел я ер. Но во хӀама хьа а даь, къа хьа а даь, цул тӀехьагӀа Даьла кхел я Ӏа алар дий, Дала сона лаьрхӀа хиннад из, аз къаракъ малар. Дала сона лаьрхӀа хиннад из, аз саг вер. Цигача хьо саваха хьона, хьайна бехказлон, хьайна оправданин Ӏа Даьла кхел хьакхоллар дий, из чӀоагӀа тилар да. Тхьовра пайхамара заман чухь хиннад мушрикунаш бий, цар довод да-кх из йоалае, хьал цар фу йоах хой шоана Къуръан чу, уж бувцаш йоах Дала. «لو شاء الله ما أشركنا نحن ولا آباؤنا». АллахӀа лайна даларе, е оаха, е тха даьша цу Даьлаца новкъост теха хургвацар йоах цар. Значит, ер тхога новкъост тохийтар, ер тхога хьадайтар АллахӀ вий ва, цунна из лайна децаре, оаха ер дергда мишта дар, дергдацар. Значит, цунна из дезаш да-кх из аьннад цар. Тхьовра дагадоагӀий шоана из? Из АллахӀа хӀама ларе, АллахӀ раьза хиларе, из къоаста ца дарах тувлабеннаб уж аьлар вай, из ши тоаба тхьовра. Вот из къоаста даьдац цар. Дала лайнад из, но Далла раьза мичал цунна. А цар йоах, Далла лайна ер дале, значит, укханах раьза ва АллахӀ, оаха леладеча хӀаман. Цудухьа тхо нийса наькъа да аьннад цар. Фактически цар яхачоа тара да-кх укх саго яхар. ХӀа, Дала сона лайна хиннад из, цудухьа зулам даьд аз, къаракъ меннад аз, зина даьд аз, къоал даьд аз. Ӏумар волча хьавоагӀа цхьа саг хӀама лочкъаяь. Ӏумара из аьннад, Ӏумар дий халифа, паччахь ва, ха я из. Ӏумара из аьннад, хӀана дар Ӏа ер, аьнна, хӀана лочкъадаьд Ӏа хӀама, аьннад. ТӀаккха: «يا أمير المؤمنين, ва бусалба наьха амир, Даьла кхел яр из, Даьла кхелаца лочкъаяь аз», аьннад. ТӀаккха Ӏумара из аьннад: «Ярий кхел, яр. Даьла кхелаца хьа кулг доаккхаргда-кх вай», аьнна, Ӏумара из кулг даьккхад. Из я хьона Даьла кхел. ТӀаккха цхьа Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа Элчано йоах цо: «احتج آدم وموسى». Адам пайхамари Муса пайхамари, Даьла салам хиннад царна, дӀа уж байначул тӀехьагӀа сигаленашкахь, уж вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, пайхамар сигала ваьккха бийсий, цун бӀарг байнаб уж цигача, сигаленашкахь бӀарг байнаб уж, Адам вайнав, Муса вайнав, кхы а пайхамараш байнаб. Цига вӀашагӀкхийттаб уж. ВӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа къовсабелар уж йоах. Адам пайхамари, тӀаккха Муса пайхамари, Даьла салам хилда царна. Бухари, Муслима дийца хьадис да шоана. ТӀаккха, فقال موسى, аьлар йоах: «يا آدم, ва Адам, аьлар йоах, أنت أبونا, хьо тха да ва хьо». Вай массане да веций Адам? «خيبتنا, тхо доадар Ӏа тхо. وأخرجتنا من الجنة, ялсмалера арадаьхар Ӏа тхо». То есть Ӏа бахьан, Ӏа даь къа бахьанца, Хьайга ма баа аьнна болаш бола Ӏа сом баар бахьанца ялсмалера арадаьхад Ӏа вай. Тхо, вай тхо кӀалдита, тхо доадаьд Ӏа аьнна. Цу доадаьдах фу яхар да, зехьа доадаьд Ӏа оалий. فقال له, Адамас аьлар тӀаккха йоах Мусайга: أنت موسى, хьо Муса ва, са воӀ ва хьо. اصطفاك الله بكلامه, Дала ший къамаьлаца харжав хьо. АллахӀа Мусайга къамаьл даьд. Мусайга калимуллахӀ, вай элчанца даьд къамаьл, Мусайца даьд, дӀа Таврат хьаэца, цу ТӀура лоама тӀа ваьннача хана АллахӀа ший къамаьл хьахазийтад пайхамара, мера Муса пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дала, дий хьона, ший къамаьлаца харжав хьо. وخط لك التوراة بيده, ший кулгаца фу яхар, ший, дий хьона, Дала Таврат ше яздаьд хьона. Иштта Ӏодессад цунна. Вай пайхамара Жабраил малейкас хьаоалаш ма хиннадий, цо запоминать деш хиннад, цо асхьабашта дӀаоалаш хиннад, асхьабаша дӀаӀомадеш хиннад, дӀаяздеш хиннад. А Таврат илгаш дий, илгаш, скрижалеш. Яздаь, иштта Ӏодоссадаьд цунна. Из хьакхийттачул тӀехьагӀа уже илгаш хиннад цунна дадаш. Цига дог гӀелдаьнна Ӏовежа вий, цига иштта хьакхийттача илгаш дадаш хиннад цунна яздаь Таврат. АллахӀа ше яздаьд из. Дала ше Таврат яздаьд хьона. أتلومني, Ӏа сох бехк боаккх, аьлар йоах Адамас. Иштта волаш вола Муса ма вий хьо. أتلومني, Ӏа сох бехк боаккх, على أمر قدره الله علي, АллахӀа сона лаьрхӀа хинна долаш долча хӀаман, قبل أن يخلقني ب40 سنة, со хьакхоллалехь 40 шу хьалха денз хьа, со хьакхоллалехь сона хила дезаш АллахӀа лаьрхӀа долаш дола хӀаман тӀа сона бехк боаккх. فقال النبي, тӀаккха пайхамаро аьлар йоах, тӀаккха вай пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай из къамаьл хьадийца вола, цар шинне юкъе хинна из дискусси хьайийцай пайхамара, пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. فحج آدم موسى، فحج آدم موسى، فحج آدم موسى. Адам пайхамаро Муса кӀалвитар, имеется в виду, довода цани. Адам котваьлар, Адам котваьлар, Адам котваьлар, элчано. Кхоца. Цудухьа Ӏаламнаха йоах укханах, ший сом баарах оправданех доал деш дац Адамо Даьла кхел, хӀана аьлча из цо сом баар мичад Мусайна дукха новкъа дар. Мусайна новкъа дар да, вай ялсмала ма дарий вай, йоах. Хьои Хьаваи ялсмала ма дарий шо. Ӏа сом биа Ӏодоссадаьд, цудухьа тхо укх лаьтта да. А АллахӀа укх лаьтта вай хила дезаш хилар лаьрхӀа ма хиннадий. Бакъарат суратагахьа: «إني جاعل في الأرض خليفة», йоах цу Дала. Адам хьакхоллалехь Дала малейкаш гулдаь, лаьтта наместник ве воалл со, лаьтта са дин оттаделаш вола саг кхолла воалл со, йоах Дала. Цига ялсмала йоахац, сигала йоахац, лаьтта йоах. Значит, иштта лаьрхӀа хиннад из Дала. Вай лаьтта даха дезаш хилар, Адам пайхамар, Хьаваи лаьтта Ӏобосса безаш хилар. Цунгахьа бехказло йоалаяьй Адамо. Ай, Дала лаьрхӀа хиннад из. Шо вай лаьтта даха дезаш хилар. Цудухьа Дала яздаь долаш дола хӀама, ва Муса, Дала къамаьл даь, иштта пайхамар ма вий хьо, иштта ма вий хьо, Таврат ше яздаь ма вий хьо. Ӏа мишта боаккх сох бехк, АллахӀа ший лаьрхӀача хӀаман аьнна, цунна бехказло йоалаяьй Адамас, иштта ший лаьтта Ӏобосса вара, хӀана аьлча АллахӀа яздаь хиннад Даьла. ТӀаккха пайхамара йоах, Адамо эшавар из, Адамо эшавар из, Адамо эшавар из, йоах. Кхоца пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа бехказло шийна ена йолаш йола саготон йоалае еза. Бехказло йоалае езац ший даь долаш долча во хӀаман оправдани Даьла кхел йоалае езац, хӀана аьлча тхьовра вай ма аллара, вай хьадеш дола хӀама дий, вай лоӀамца хьадеш да вай. Да, из вай дергдолга ха а ховш АллахӀа яздаьд вайна из, но хьадер вай, воаш да вай хьадер. Из хьаде аьнна харжар, из выбор вай, вай выбор я из. Цудухьа цигача Даьла кхел я аьнна, цунгахьа оправдани хьакхувлаш вола саг, из Даьла кхел яхар мичахьа йоалае еза, из кхета езаш бе, цунга иман дилла дезаш бе, из иман диллача нахах саг вац. Кхетам болаш саг вац, джахӀил ва из, невежда ва из. ТӀаккха цудухьа кхы сел дӀахо дергдац вай къамаьл, Ӏаламнаха йоах, цу Даьла кхелага иман дилла дезаш бе, из иман дилларах дукха пайдаш доал бусалба сага. ХӀана аьлча АллахӀа вайга хьаде яха хӀама дий, Ӏакъидат дале, Ӏамал яле, вайна дикан долаш мара дац. Ва Дала вайга дита яхаш дола хӀама дий, вайна вон долаш мара дац. Цудухьа цу Даьла кхелага иман диллар дукха пайдаш да хьадоалаш. Эггара хьалха АллахӀа яздаь дола хӀама саг дог тийша хилар да. ХӀана АллахӀа яздаьд из, АллахӀа лайнад из, вай цох дог тийша да, цох тийша да вай, цхьа пайда из ба. ШоллагӀбар إعطاء الأجر الكبير, боккха дий хьона маьл хилар да сага. Боккха маьл хургба вайна, Даьла кхела вай теше. Зехьа довш дац из. Тахан вай Даьла кхела иман диллар, иман дилла дезаш бе, къематдийнахьа Дала цунна боккха маьл лургба вайна. Дала йоах: «وبشر الذين», цу наха кхаъ ба, «وبشر الصابرين», сабар деча наха кхаъ баккхалахь, йоах Дала. «الذين إذا أصابتهم مصيبة», цхьа сагото шоаш кхаьчачул тӀехьагӀа, «قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». АллахӀа да тхо, Даьла лай да тхо, АллахӀа доалахьа да тхо. Цудухьа Дала шийна ловр хьаду, цу АллахӀага дерзадолаш да тхо къематдийнахьа, оал цар. «أولئك», уж нах, йоах Дала, عليهم صلوات من ربهم ورحمة, царна тӀехьа Даьлагара къахетам хургба, وأولئك هم المهتدون, уж нийса нах, уж нийсбеннараш ба. Значит, Даьлагара къахетам хургба вайна, иншааллахӀ, вай цох теше, боккъонца. Вай сагото енача хана, из гӀаз ца ухаш, вай Даьла кхел яр, Дала сона яздаьр хьакхаьчад сога аьнна, цунна вай дӀадолхе, иман дилла дезача беса цунга иман дилла, боккха АллахӀагара къахетамаш, во множественном числе йоах шоана Дала. Къахетамаш хургба царна, йоах, АллахӀагара. Гешт дар хургда царна, йоах. Цудухьа боккха маьл хургба вайна, Даьлагара къахетам хургба вайна. Из ба цох хьабоалаш пайда, пайда. ТӀаккха цхьаькха пайда ба غنى النفس, са дӀаьхий хилар. Са дӀаьхий фу яхар да хой шоана? Наьха бе доаллача хӀамах бӀарга ма хьежа. Шийга долаш дола хӀаманца саг вӀаьхий хилар дий. Из пайхамара йоах Бухаре, Муслимо дийцача хьадисагахь: «ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس». Хьога долаш дола дунен рузкъа дукха хиннадар аьнна вӀаьхий хилар, из дац хьона. Цхьавола рузкъа дукха долаш вола саг хул са меца долаш, валлахӀи, виза ца кхеташ, хӀамах хьал ца вузаш. МоллагӀчо хьаделча хьаэца долаш. ТӀаккха эггара дийхьа къе волаш вола сагагара кхы меттел, цунца цхьа мах бича, из эггара кӀезига меха чухь ваьккха-ваьккха, цунца цхьана хулий, практически цунна пайда боацаш беса из мах цунца хьабеш. Хотя шортта долаш ва из. Фуд из, бахьан фуд, са меца ва из. Са дӀаьхий дац цун, са къе да цун. Цудухьа рузкъа дукха хиннадар аьнна дац шоана, йоах Элчано, вӀаьхий хилар. «ولكن الغنى غنى النفس». ВӀаьхий хилар да шоана, йоах, са дӀаьхий хилар. В душе хьо вӀаьхий вале, хьайна хьаденнача хӀаманца кхоачам беш вале, наьха бе доаллаш дола хӀама хьо, дий хьона, дӀахьежаш веце, алхьамдулиллахӀ яхаш, хьайна деннача хӀаманца кхоачам беш, хьо дӀаводе раьза волаш, из да са дӀаьхий хилар. Из ва вӀаьхий вар, вож вац вӀаьхий вар. ДӀахо болаш бола пайда ба сагото ца яр. Вайга кхаьча доаца хӀама дий, цхьаккха пайдагӀа доале вай, вайна лаьрхӀа хинна долаш дола хӀама аьттув балац вай. Сагот ма де, гӀайгӀа ма е. ХӀана, АллахӀо яздаьд из. Вай цхьаккха яр, АллахӀо зулам даьдий вайна? Бусалба сага хетадий, вай ший хьакхаллаш Дала шийна зулам даьд аьнна? Хетаргдац. Хета йиш ма яц. Цудухьа е вай даь долаш долча воча хӀаман наказани я вайна из, е испытани я вайна из, къематдийнахьа вай дарж лакхдоаккхаргдолаш. Цудухьа иштта из дале, вешта из дале, вайна дикан мара вайна вон дац. Поэтому сагот дергдац, йоах, Даьла кхелага тийша волча саго. Дала йоах: «لكيلا تأسوا على ما فاتكم», шоайх дӀатенна долаш дола хӀаман, шоашта ца кхаьча хӀаман оаш сагот дергдоацаш. «ولا تفرحوا بما آتاكم», е шоана денна долаш дола хӀаманца шо гӀадухаргдоацаш, гӀадахар яхар, укхаза ловш дола гӀадвахар, куралца гӀадахар да. Из дергдоацаш. «والله لا يحب كل مختال فخور», АллахӀа ма дукха, АллахӀа из сонтал лелаеш мел вари, доккхал деш мел вари АллахӀ везаш вац, йоах Дала, дий хьона, Къуръан чу. ТӀаккха дӀа вай дуккхаза кхийла хьадисагахьа йоах Элчано: «فلا», нагахьа санна хьога хӀама кхоаче, «فإن أصابك شيء», хьога цхьа хӀама кхоаче, «فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا», аз иштта даь даларе ер хинна хургдар ма алалахь, «ولكن», Ӏа алалахь, «قدر الله», Даьла кхел я, «وما شاء فعل», АллахӀо шийна ловр хьадаьд. «فإن لو», хӀана аьлча из хинна даларе яхачо, «تفتح عمل الشيطان», шайтӀа ниӀ хьаел хьона цо, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ШайтӀа ниӀ хьаел фу яхар да? Ӏа из цу Даьла иштта хинна даларе, иштта хургдар аьнна, цига шайтӀа хьачудоал хьона, цига шайтӀо лоац хьо, цига шайтӀо тувлаву хьо яха маӀан да цун. ШайтӀо ниӀ хьаел хьа, из ниӀ хьайна хьа ма елийталахь, хьачу ма дайталахь хьайна шайтӀа. ДӀахо Даьла кхелах боагӀаш пайдах пайда ба, наьха зенах кхераргвац саг. Из фу яхар да, фуннагӀа де корта боацаш хӀама леладе маӀан дац цун, ший дегӀ, дий хьона, ший дегӀ хӀалакдарга, ший дегӀ дехка деза яха маӀан дац цун. Цига ловш дар фуд аьлча, цхьавола саг хул-кх, цхьа бакъдар ала дезача метте, дӀаала а, дале цхьа денал, дале цхьа бусалба динца долаш дола чӀоагӀале денал хьахьокха дезача метте, нах из хургда сона, дӀа балхара зе хургда сона, хьалха фуннагӀа даьраш, уж, дий хьона, гаргара нах хадаб соцар, масала. Цу хӀамах кхераш хул. ТӀаккха тахан Даьла кхелах теша везаш бе, тийша волаш вола саг цу мо хӀамах кхераргвац. ХӀана, АллахӀо яздаьр мара хургдац. Тахан хьога ер Дала хьаде йоах, хьо бакъ ва, укх метташка хьо лоравала везаш хӀама дац. Ӏа из хьадаьчул тӀехьагӀа тахан хьо кхераш хилар, хьо лоралуш хилар, значит, хьо Даьла кхелага теша везаш бе, тийша вац. ХӀана, АллахӀо хьона яздаьр хьадоагӀаргда хьона, хьо цӀагӀа чувагӀе, хьай цӀагӀа биъ пен юкъе ара ца воалаш хьо вагӀе, Дала яздаьр хьадоагӀаргда хьона. ТӀаккха Даьла кхелах тийша вола саг, йоах Ӏаламнаха, дега чухь спокойно хургва из. Цхьавола саг хулий, иштта неспокойно волаш хулий, фу хургда хьо, мала хургда хьо, фу хозаргда хьо из. Боккъонца вай Даьла кхелах тийша дале, дега чухь спокойно, АллахӀо яздаьр хьадоагӀаргда, вай кхере а, ца кхере а, вай лоралой а, ца лоралой а. Бахьан вай лохаргда, бахьан лаха деза. Но вай бахьан лахачул тӀехьагӀа вайх хьакхоачаш дар, из Дала вайна лаьрхӀа хиннад. Цудухьа цунца вай спокойно хургда, вай дог, дий хьона, тем беш хургда, сагото еш хургдац, из пайда ба вайна цох хьабаргбар. Хьанал долаш дола рузкъа лахар да. Цхьавола саг мишта хул, из дукха даха гӀерташ хьарам хӀама чувоал. Кхетий хьо? Нахаца цхьана эхь-эзар воал. Цхьа эхь-эзделах воха саг, дий хьона, хул из рузкъа бахьанца, дунен пайда бахьанца, гаргалонаш хоадаю. Хьона дукха хана вайза вола, да, сона вайзар вий хьо яр аьнна, хьона хеташ кӀалт ваьле дӀавода саг, цу рузкъано, цу дунено хьараваьккха. ТӀаккха сол чӀоагӀа сутара хила везаш хӀама дац. ХӀана дац аьнна, Дала вайна яздаьр укх дунен чу вайга хьакхача дезаш да. Шун Ӏоажало шо лохаш беса, шун рузкъано лох шо, йоах Элчано. Шун Ӏоажало лехий шо. Из морг шун Дала яздаь рузкъа шуга хьакхоачаргда шун, из хьакхаьча мара укх дунен чура дӀагӀоргдац. Элчано йоах: إن روح القدس جبرائيل малайко, إن روح القدس جبرائيل малайко نفث في روعه, са даг тессад сона, даг тессад, хьахайтад сона, хоам баьб сона. أن نفسا لن تموت, цхьа дегӀ, цхьа саг лергвоацилга укх дунен чу, حتى تستكمل أجلها, ший Ӏоажал хьакхоачашъяь валлалца, ший последний секунд укх дунен чура яьккха валлалца. وتستوعب رزقها, ший рузкъа хьакхоачашдаь валлалца, ший рузкъа хьаийца валлалца укх дунен чура саг дӀавугаргвац. فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, وأجملوا في الطلب, из рузкъа лахаргахьа хоза лахалаш, йоах Элчано. Оаш рузкъа ка етташ, сутара долаш, хьаьрадаьнна ца лехаш, спокойно, сатийна долаш, сабаре долаш лахалаш, хӀаьта веташ Дала шоана яздаьр хьадоагӀаргда шоана. ТӀаккха фу де лох Ӏа из, иштта Ӏа из лаха йиш йолаш хилча, Даьла раьза волча беса. ولا يحملن أحدكم, шух цаӀ, йоах Элчано, استبطاء الرزق, рузкъа сихдаро, сихах из рузкъа даккха хьажаро, шух саг тӀавахьане тӀа ма хьолва, أن يطلبه بمعصية الله, Далла Ӏоасалца из рузкъа лахара, то есть Ӏоасал еш, къа а деш, из рузкъа ма даккхийталаш, йоах, из рузкъа чӀоагӀа сиха шоана дезаро, сиха шуга хьакхачар дезаро, Ӏоасалца из рузкъа ма лахийталаш цунга, йоах, шоашкара, шун оагӀорахьа. Йоах Элчано. ХӀана аьлча, فإن الله, АллахӀ, لا ينال ما عنده إلا بطاعته. Цу Далла гарга долаш дола хӀама, Даьлагара, Далла гарга долаш дола ниӀмат, ялсмале, маьл, къематдийнахьа докъало кхоачаргвац шоана саг АллахӀа мутӀахьа хинна мара. Далла мутӀахьа хинна мара, Даьлагара дикадар дий, из хьаэцаргдац шоана, цунга кхоачаргвац шоана. ТӀаккха цхьаькха пайдах пайда ба: البعد عن الحسد. ХьагӀах гаьна хилар. ХьагӀий? ХьагӀах, хьагӀо хӀалакбеш латт нах, адамаш хӀалакдеш. Ший кара доацаш, са кара доацаш чуйоагӀа оалий, бакъ дац. ЧуйоагӀаргья, но дӀаяккха йиш ма яц. Духьал отталургва цунца, цу хьагӀа духьал. Ший дегӀ дий, тоаде тарлу шоана. Ший дегӀа оамалаш тоае йиш я шоана. Тоае йиш ецаре тӀаккха Дала вайга из аргдацар, АллахӀа вайна низ ца кхоачар тӀадилла дац вайна. Цудухьа цхьа хӀама вай кхетадой, АллахӀа цунна яздаьр хьакхаьчад, сона яздаьр хьакхаьчад. Вай сага, укх дунен тӀа сага, лаьтта тӀа дӀалелаш вола сага, гаргал, ца гаргал, вай хьагӀ ергьяц шоана сага. ХӀана аьлча вайна хьаденнар кхоачам ба. Всё. Вай цигахьа хьежаргдац, цигахьа хьежаргдац. Бала бац вайна, Дала хьанна фу деннад. Кхетий шо? Дала йоах: «أهم يقسمون رحمة ربك», хьа Даьла къахетам бийкъараш уж ба, хьа Даьла къахетам распределять цар ду, йоах Дала. «نحن قسمنا بينهم معيشتهم». Цар вахар дийкъад оаха царна юкъе, распределить даьд оаха цар уделаш, йоах Дала, «في الحياة الدنيا», тахан укх дунен чу вахаргахьа. «ورفعنا بعضهم», царех цхьабараш, «فوق بعض», вокхарна лакхе айбаьб оаха, «درجات», дуккха даржашкахьа. Имеется в виду, тахан дунен чухьа цхьабараш дуккха степенашкахьа айбаьб оаха, вокхарел, цхьаболчарга дуккха да, вокхарга кӀеззига мара дац. Но дош дац из деррига, дуне мара дац. Дуне. Пайхамара фу йоах? Тахан дунен мел дола рузкъа сога хилча, тахан иштта кулг Ӏолостадеш пайхамара. Хьалхашка, тӀехьашка, аьттагӀа, аьрдагӀа. Из аз дӀай-хьайденна, из аз дӀадоаккха сагӀийна аз дӀалургдеце, ма дезац сона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа букъ бай болаш укх дунен чу дӀавахар, из дийцад Элчано. Везан Даьла, миска волаш вахавелахь со, мискача нахаца кхолхавелахь со, яхад. КӀезигагӀа фитнат да из, кӀезигагӀа барт хоттам ба из къематдийнахьа. Сол чӀоагӀа корзагӀа воалаш хӀама дац саг. ДӀахо, дий хьона, пайдах пайда ба, саго Ӏамал ергья Ӏохайна ца вахача. Цхьаболчарна ма хетий, Даьла хӀаьта-вета яздаь хилча хьада деза аьнна, со, дий хьона, вижа иллача дола аймачар. Наоборот, боккъонца Даьла кхелага иман дилла волаш вола саго къахьегаргда, Ӏамал ергья, бахьан лохаргда. Хьажал, Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما منكم من نفس», шух цхьа дегӀ ма дац, «إلا وقد علم منزلها من الجنة والنار». Ший моттиг ялсмаленах, шийга кхача езаш йола моттиг, е жожагӀатенах ше ваха везаш вола моттиг йовзаш мара. Каждый из вас ший моттиг йовзаш ва. Вайна йовзац из, но Далла йовз из. Вай кхача дезаш йола моттиг, ялсмале, жожагӀате. ТӀаккха асхьабаша йоах: «يا رسول الله، فلم نعمل؟» ТӀаккха сенна ю оаха Ӏамал, сенна ю оаха, «أفلا نتكل؟» ТӀаккха шортига дӀаӀе тхо, Даьла кхела тийша-тийша дӀаӀе тхо, хӀама ца деш. قال, Элчано: «لا», аймачар, йоах. «اعملوا», Ӏамал е, Ӏамал хьае. فكل ميسر لما خلق له. ХӀана аьлча хӀаранена шийна хьакхелла долаш дола хӀама Дала атта дергда. Ший хӀаман, хӀана аьлча, тхьовра вай ца хьекхац ях, вай хьакхоллача хана АллахӀа вайна, вай фу дергда, вай малагӀа никъ дӀахьоргба, вай, дий хьона, вайшта дикадар хоржаргда, водар хоржаргда, АллахӀа хайнад из. АллахӀа лаьрхӀад, ну, вайна низагӀа Дала вайга дикадар дайтац шоана, е низагӀа водар дайтац шоана. Вай вож да шоана из хьахоржаш да. Дикадар хьахаржачоа низ лу Дала из хьаде, из вайна низ ца болча, вайна из, вай из дергдацар. Е из вайна дий низ кхоачаргбацар. Водар харжачоа из хьакхолл. Иштта кхетаде деза шоана хӀама, харцахьа кхетаде йиш яц шоана. Цудухьа пайхамара йоах, Ӏамал хьае йоах, АллахӀа яздаьр дий, цу саг дӀатӀагӀоргва шоана. Дала ялсмале гӀоргва аьнна, е шийна цунна дезара, цо харжара, АллахӀа цунна яздаь волаш вола саг, цунна дӀатӀагӀоргва шоана, цу наькъа дӀатӀагӀоргва шоана. ЖожагӀате ваха везар цу дӀатӀагӀоргва шоана, Ӏамал хьае, Ӏодийша ма дац, Ӏохайша ма дац, йоах пайхамара. Цудухьа тахан укх дунен чура саг, дий хьона, со вагӀаш рузкъа Ӏочукхоссаргда сона аьнна, цӀагӀа саг мича вах. Или, масала, са дезал сона Дала бегӀа бале, дезал хургба сона аьнна, дезал хургболаш дола бахьан ца лохаш, саг ца йоалаеш мича вах саг, вахий? Бахьан лохаций саго? Или со, дий хьона, сона дегӀа дале, моцал хургьяц са дегӀа, хӀама ца юаш мича лел саг, сона Дала дегӀа дале, виза хургва со. Бахьан лохаций вай? Из моргге да шоана ер, бахьан лаха дезаш да вай. Вай даькъала хургдолаш дола бахьан лаха деза вай, даькъаза хургдоацаш дола бахьан лаха деза вай. Из вай фу бахьан лохаргда АллахӀа хов, вайна хац из. Цудухьа Дала хайта дац, вай фу де деза, вай Ӏамал хьае еза, вай болх хьабе беза, дикадар хьаде деза, вочух гаьна довла деза. Из ма аьллинге тӀаккха, ثم قرأ, тӀаккха ер аят дийшар йоах пайхамара: فأما من أعطى واتقى, сагӀа денна, واتقى, Даьлах кхера волаш вола саг, وصدق بالحسنى, бакъдолаш дола дош, لا إله إلا الله яхаш дола дош бакъдаь волаш вола саг, فسنيسره لليسرى, цунна, дий хьона, ялсмале аттагӀа ю оаха. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى, цӀарматло яь, кхоачам баь шийга долаш долча хӀаманца, Даьла дош харцдаь волаш вола саг, فسنيسره للعسرى, цунна жожагӀате аттагӀа ю оаха, то есть жожагӀате гӀоргволаш дола хӀама хьадайтаргда оаха цунга, йоах Дала. Из аят дийшар пайхамара, ер ше ма аьллинге. Цудухьа боккъонца Даьла кхелах тийша волаш вола саг, из вижа улларгвац, из Дала дегӀар сона хьадоагӀаргда яхаш вагӀаргвац, цо къахьегаргда, цо Ӏамал хьаергья, шийна пайдане дар хьаде сутара хургва, шийна зе долаш долча хӀаманах гаьна варгва, вадаргва. Иштта хьаькъале волаш вола, иман дилла саг вий, дин довзаш вола саг, Даьла кхел фу яхар да, фуд ховш вола саг ва, цун Ӏамал, цун гӀулакх, цун хьал иштта хургда шоана. Лакха волча АллахӀа вай Даьла кхелаца болаш бола вай тешам чӀоагӀа болба, АллахӀа вай иман чӀоагӀа долда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.